bulan ng Enero. But nevertheless, magkakaupod lagi hapon kita as always sining aton taramdahan kaagabay ha agrikultura. Kumusta naton mga parag-uma? Oh, mapaso na luwat danay na madlos. Pero siringan pag-asa, expect kita yan na magkamayada kita ng El Nino. Labi na ang pipira nga lugar, probinsya, dini Visayas ngan Mindanao. Oh, ang El Nino, depende ang lugar, may last 6 to 1 year. Pero ang iba, isolated, mga 3 months. Pero definitely, makaka-experience kita han El Nino, yan nga tuig. Of course, ang atong Department of Agriculture, inangangamdaman na iton para han preparasyon para hining pinuminan nga diri naton ito napupugngan. The last time nga nagkamayada kita hining El Nino was way back 2015, 2016, I think. Ito nga mga tuig. December 15, tas na nagkanit pahan mga first part han 2016. So, ginsundan ito yan na hopefully, hindi ora ining El Nino, diri maglast, kay maramang kita nakaka-recover pala naton pipirang mga parag-uma han mga bagyo nga naglabay hadi nga tuig. Labi na din ha Visayas, labi na din aton ha Samar Leyte, han kasaring naton nga waray good distroso aton Usman kay kulang man waray man gud umabothin na typhoon signal number 2 o 3. Pero mind you, Ciudad han Catbalogan, Ciudad han Calbayog rather, in deklarar ito ran state of calamity kay an pipira nira nga barangay in nag-submerge good han flooding. Of course, kaupo dito permi iton prone good dito permi an agriculture basta may flooding perwisyo gihapon ito agrikultura. So niyan magharampang pa kita further para itong El Nino. Meanwhile, gigreet naton happy birthday ato nagsasalinuro ganira kadalawan niya ng adlaw Enero 14. And of course, happy birthday para naton ka-office mate para tomorrow. January 15 kan Gina Angkaw. Happy birthday. Oo. Para mga lugar man magtitigaman naman luwat ira ka fiestahan buwas Hermanidad man ito o celebration ito. Labi na andi diha barangay Santo Niño nga ng VNG han Catbalogan City. Magtitigaman tiran annual fiesta. O anibersaryo ba ito? Fiesta. Basta yearly ito, basta January 15. So happy celebration. Happy wedding anniversary naman para hindi sa salinurog naman ng mga wedding anniversaries yan ang adlaw Enero 14. Happy union. Hinaut pa ta mag-last good naton union till the end of time. Balita damo aton pagharampangan, damo naton mga topics. Usay to yanaan kundi rin naton diri naton ikakalikaw. Naging mapaso ini nga harampang an may tungod hangin tatawag nga African swine fever nga direkta nakakaapekta apektuhan mga kababuyan. Dirila ito din ha Asia, kundi ha Europa pa. Imagine ka, unthinkable ito, nga, an Europa nga party, han kalibutan, in magkakamayadan suga din kay, ato pagunahuna, mga advanced naman inihira, dapat may pang-counter na inhira, may mga teknolohiya na inhira, may mga vaccine na inhira nga na-discover, pag-counter hining, sisaring African swine fever. To give us more hiton nga informasyon, aton bisita lagi hapon niya na wariba naton focal person hand rabies program han Office of the Provincial Agriculturist then now an Provincial Veterinary Office pero interconnected lagi hapon iton opisina kay when we talk of PBO we talk also of agriculture. Okay, so aton bisita yan na wariba kundi Dr. Filino Nonoy Repolborata an maghatag aton han kadugangan nga informasyon sugad man ang pag-caution ha aton bahin hining aton gin atubang yan nga problema dirle ni problema hagawas halangyaw kundi maging posibleng maging problema ini han Pilipinas kung diri kita maging ikmat. Once again, i-turn over ko kamo kan Doc Nonoy para niya greetings. Good afternoon, Doc. Damang salamat. Thank you. Bisan la short notice la, Anika. Thank you. Good afternoon, Tess. Good afternoon, gihaponan aton mga suki hakanginan ngan karoy ko lang mag-belated happy birthday to my colleague, Provincial Veterinary Office, si
Dr. Milka Dirayunan. Ay, belated happy birthday, Oo, Doc. nga nag-celebrate han iya birthday kakulop January 13. Okay. Belated happy birthday, Doc. So, Tess, yan ang atong pag-istoryahan about han ASF or African Swine Fever nga siya na nakakaalarma yan na han dear la aton country kundi the whole of Asia kay medyo may nakita kaso din niya China, no? Yes. And of course Europa kay dito magud na kita ini nga sakit han previous years. So what is ASF? African Swine Fever. From the word itself, swine fever. So hiranat ini nga biglang pagtaas ang temperature han lawas ng baboy from 48.7 nga iya normal to 40 na beyond 40 degrees centigrade ang iya kuan degrees ang iya kuan ang iya body temperature. Okay. So ini ginko cause in usa nga virus tinatawag nga iridovirus or iridovirus. An ASF or African Swine Fever gin na found out ini 1910 pates didto ha Africa, East Africa kaya nga ang previously nga tawag is East African Swine Fever. Dito sa Kenya, dito na found in first colony of this virus. So, ang primero dito nga nakitaan hini nga mga sakit, ang mga mga baboy nga tikang ha Europa nga gin-import ngadto ha Africa, ha Kenya. Pero diri talaga ini nagtikang dito ha mga baboy ha Europa. Actually, ini nagtikang dito nga sakit ha mga sinatawag nga hash hogs or warthogs. Haaton ini nga common nga vernacular nga nga term amo ini mga wild pig dito ha Africa. So dito ini na found out nga colony ani ha era. So an mga baboy nga tikang ha Europa siguro na expose nga to hini nga mga langyaw or mga wild pigs or wild boar. Amo ito nga hiraan una nga natamaan. So Doc, ini although maram kita nga swine fever ini in limited la ba ini ha ini nga klase sa ring panimo nga virus, limited la ba ini ang atake di dalahang kababuyan o pwede ini pwede ini umatake nga nasabi nga virus other than han kababuyan o ngadto siguro naton kanding Carabao. Okay. As of now, an ini nga virus adal natin makikita ha swine, Kaya may naman kita tinatawag nga disease specificity. May mga sakit nga specific lang usa nga species. And in particular din hini nga aton African swine fever an apektado lahi ni ang mga kababuyan man native ka man hybrid ka man nga baboy basta baboy ka, pero in the future diri lot iniging kukunan mga expert diri lot inigin gindi-deny or diri lot inigin gindi-neglect nga idea nga in the future baka mag-mutate ini nga virus and by then pwede niya makaapektar diri lang iba nga espisyehan kahayupan kundi pati ang human beings. Okay. Oo. So, ito, hindi ka kahadlokan natin. Kaya di ba, mga microbe nag-evolve man ito yun. Just like before, wala kita avian influenza virus, di ba? So, yun na, may din nakita birds flu. Kaya nag-evolve from simply lang nga influenza virus, nag-evolve, nag-mutate siya, nag-mayadahin another strength or bagong nga form, nga yan na, mas virulent na or mas makusog na, na apektar na tao. Taking ito nga sa siring pa nimo na evolve an ini nga mga viruses para man dito gihapon hadi Doc kun na aware kita ini talaga nga hiuno hini nga tukuban namok ini nga dengue hadto an dengue limited lano kun they bite biting mosquito ira. Yan na mas may makusog-kusog na strain diri na napili lan adlaw gabi adlaw waray na pinipili nga oras natukob hira. Yan deadlier na hiya. Deadlier na hira kontra compared han una, di ba? Test ngan parang may dalat hiya parang dengue like liwat nga sakit nga cause liwat hini nga nga lamok ang tinatawag nga ito
another Oo, may ito nga na chikungunya. chikungunya. Oo, may daghapon ito. Tungod dito kay nag-mutate ini nga mga mikrobyo. So asya ito ngayon dapat bantayan, Doc. Sa rin pa naton there might come a time nga diri la ini maapektaran an mga kababuyan. Dili maapektaran ibang nga klase hayop kundi bangin pati nga diha human being. So asya na ito ang kinahanglan nga for sure Doc, maiday ni mga dumagko nga mga kompanya nga nag-sponsor for research. Maida ka ba na hibabaruan nga maida kompanya here or abroad, usually abroad man ini, nga nagkakandakin research may bahin hini nga swine Africa. Okay, kung paano maprotektahan aton mga baboy na African swine fever through vaccination. Yes. Okay, test and may ida na produce nga vaccine fortunately, pero unfortunately diri hiya magagamit kay didahan ira is experimental studies, ini nga vaccine hang ginhatag mga mga kababuyan yung susceptible to the virus or to the disease nagkamiada hiran antibody. Okay, so once nga may kaina antibody, ma-produce kay antibody, may da kanang panlaban, pero wara hiya makapugong ang sakit. Ang mga baboy nga ira experimentuhan yung tagan irahin vaccine nagkamiada laghihapon hin infection. Although di rin na hiya acute type, ito parang grabe nga type. Ang iya type is chronic type, pero lagi hapon nagkakasakit lagi hapon it baboy ngan mas malala palugod ini, mas medyo diri maupay ang scenario kay chronic type niya. So maiya. So lingering ang sakit, sometimes inapparent diri nakikita. Diri ka maarang ito nga baboy may infection. So ang mode ang pagsarang niya mas diri nato na mamalayan nga nag-spread na iya. Remember ini nga virus diri la na transmit through direct contact or baboy to baboy, kundi mga ko aghapon ini didat aton mga contaminated nga mga clothes, contaminated nga mga shoes. Halimbawa kung madto ka sa nga area hito nga farm, positive rate hitong African swine fever. Din dapat pagawas mo dapat imo magpalit kahit imo dugni, tapos dapat may footbath ka dito nga gintatamakan kay it virus tungod kay pwede man niya gumawa sa haira nostrils kay kuan man niya na affect man niya it ira respiratory system. So posible nga dumakot it virus sa imo lawas. Mao nga nito nga usay nga precautionary measure didha mga aton mga airport kinahanglan mga tikang it mga tao at it mga pasahero nga tikang dito Poland, Hungary, Europe, Brazil, Dominican Republic, Zambia, South Africa, Angola. Strict tira. So yan ay aton mga paliparan, aton mga airport. Dapat may ada in footbath. Speaking ito kaya di ba controversy. Oo nga Secretary Pinyol na sina salit gin-relieve niya nga tanan nga mga DE personnel nga labi na halay sa kada section nga in charge nga ada dito kikita-kita kay may instruction na may ada standing order na nga kinahanglan butangan and footbath, butangan necessary nga precautionary measures dito itong airport, hanaton mga seaports, kundi pa man yung mga port iton. Unluckily, aton airport ang pinakadako naton labi na naton international airport so usa man layton dida international airport naton na Manila waray makabutang ang rason complacent. Ang rason mahal kunoan ano ini ang tawag ni formaldehyde basta footbath agent ito na nito substance mahal. Di naman. Siya ito nga nasina kay an baton kababaw. Oo, Diyos me, pwede nga shoulder laanay. Personal, kay necesidad. Ang mga private farm nga may mga footbath. Kasi pa ito nga. We are running out of time kay kuan ini kapahin. Posible damo na nagkikinaabot tikang ito nga mga lugar. Kinahanglan protection gihapon ang aton mga airport personnel, ang mga aton aaniha Pilipinas.
Ang siya ito ang rasol, so gin-relieve ra. Speaking, Doc, ito, ano nga, saring pa naton nga, ito nga, African swine fever. May I know, may we know kung ano ang mga symptoms okay. ini, kung if ever apektado no sa nga baboy. Okay. Luckily na waray pa kita din aton Pilipinas. So buenos kita, ayo kita kahadlo ay takabaraka kay waray pa kita ito din. So pero kung may adaman din ang symptoms ini, actually in African swine fever is parang pare-pareho yung tinatawag nga swine fever, which is hag cholera, di ba? May nakita din hag cholera, atin ito na pirmi na babati, hag cholera. Pero pareho may dahira sinisili nga skin lesions, ito nga pamamula hitpanit, labi na didiha may lung side, didiha may ears, may snout, may tiil. So makita din may mga hemorrhages. So usa ito nga sinyalis sa African swine fever. Pero ang kaibahan hag cholera or swine fever la. African swine fever and swine fever. And swine fever is hag cholera, and African swine fever is African swine fever. Pero parehas sira virus, although diri parehas an ira classic virus. So parehas sira may mga pamumula. Pero aton hag cholera at iya pamumula medyo parang tinukmahit lamok. Ito nga ito, isa mong hag cholera, nga ini nga African swine fever. Hain did layer. Hain, once an hayop, apektado an baboy, maapektaran niya ini nga mga viruses, either hag cholera, kontrahan, African swine fever. Pira ka days o hours man ito, mabubuhi o life. Okay. This parang hira did layer, parang hira mas tinatawag nga hyperacute type. An hyperacute type, more than pa itong acute. An hyperacute type, super na gud mabulag ta nalit imo baboy. Within 24 hours patay ya dili. Without having without showing the symptoms. So amo ito. So and may nga ni usa nga doctor nga nagsiring nga an African swine fever is the hyperacute type of swine fever. So naintindihan mo? So an African swine fever is the hyperacute type of swine fever which is very deadly and fatal. Kaya nga 100% and mortality. Ang pagkakaiba ni kay it hag cholera, may common law tayo chronic type. Ito nga baboy pira kabulan diri na mamatay, nagiginasa lates, nag-ininom lay tubig, guti ang kinakaon. Pero makitubig. No, nag-iinom lang tubig tapos nag-wasting lang yan, nagiginasa na lahiya. Waray nga pakita nga ibang symptoms. Ito lang nga pagginasa, nag-waste niya. Ito pero di naman African swine fever diri ito common. Although nagkamiadahin chronic type tungod kay nag-experiment ra ang mga nato naghatag bakuna, attenuated vaccine. So may bakuna nga iragin experiment, iragin paluya tapos ginhatag baboy nga susceptible to African swine fever. It did not protect the baboy from African swine fever. However, it gives another type of infection which is a chronic type. So ang baboy nagkamain chronic pneumonia which lasts for several weeks or months. Now ang kaibahan ang iniliot nga kuan mao pa it kaibahan liwat nira ang hag cholera pag bakunahan mo protected ka. May protection na. Proven na ever 6 months kita mabakuna. An African swine fever waray pa. Up to today, so waray pa talaga. Itong mas delikado hiya. Diri ba ito pwede, Doc, nga an kanan parahin na swine fever o hag cholera nga vaccine i-inject didihan affected nahan African swine fever? Okay. Diri pwede test kay waray ni tawag nga cross immunity. Karag signon ini nga virus kung ini nga bakuna from this kind of organism kung inject mo nga baboy diri hiya makaka-protect han African swine fever. So ang hag cholera virus or vaccine kung ihatag nimo baboy diri hiya makaka-protect. So, cross immune diri pwede. So dapat it virus nga vaccine nga ginhimo from the African swine virus itself. Okay. Which is up to now diri pa rin viable. Kay ano daw Doc? Saring pa nimo 1910 pa man ini. 1910. Tapos in 1950s nakita na ini sa Europe actually. Sa Europe, tapos in 1980s nagsarang na inihin all over Europe pati naan part of South Africa. For sure mga rikuhanon man ini nga mga European countries.
Kay ano nga, waray pa ito na discover nga vaccine ngan. Kay ano nga, nagkakamiada hiran sugad hini nga sakit nga o virus. Considering nga mo pa'y matklema dito nira. Di ba? Mahagkot man hira nga lugar. Test ini nga virus, diri ini na mamatay. It can survive for several years. Half frozen meat. Ooh. Kaya nga ni, di ba, Very mga meat ironic. byproducts, diri, mga frozen meat, di ba? Gindi diri ang pag-import, diri laan buhi or Pati live nga baboy, pati mga frozen products han karne, diri ini gin to tolerate nga ma-import nga tuhan libre pa nga country hini nga virus. Kay diri kita maaram kasi may mga Yes, baboy nga posible ginihaw dito, may mga baboy nga may hini mga inapparent infection or may da kasi test na upay, may naupay hini gihapon adto mga baboy nga magkusog di resistensya. Oo. Naupay hira tapos talaga naupay hira. Pero ang sad note dida kay habang may dahira antibody, buhi lagi hapon it mga mikrobyo ira katawan nga pwede mag-shed off hira during stress condition. Yes, kung magluyan resistensya. So now, ini nga mga baboy naka-survive or may mga virus sa ira katawan pag ginkarne hira, diri kita maaram, di ba? Kay diri may ito gintitest kada usa kung positive or negative, so ihawan hira kay akala well na or well hiya. So itong mikrobyo nga adhit iya karne, it will survive for several years bisan pa frozen niya. And it can survive for several months di daha environment. Speaking Doc, ito siya ni mga frozen products o frozen delights naton nga tikang kagawas makasulod nga ni. There was a controversy gihapon Doc, imbantayan ini naging issue gihapon ini ha Department of Agriculture. Damo ini ang nagki-question. Nga kay tonnage of frozen products tikang hiton nga mga country, tikang ha Europe nakalusot gintagan nin export permit. Import permit nga nakasulod din niya aton. Nga considering nga ada naman niya problema. May ban. So ang naging baton nito hanuhan in charge ito nga permit license release and permit siring nira at the time nga gin-procure ito nga import permit waray pa ito buto nga kuan nga kontrobersiya, waray pa mga standing order nga sugad hini nga igbaban naton ang mga frozen products tikang hini nga mga lugar, ang mga kababuyan nga tikang hini dito nga lugar. Waray pa ito ni standing order. Pero may din nakaso dito. There was already, pero asyeton gintugutan kay waray pa man standing order nga baga diri pagud ura karampant ito kunta nga kontrobersiya pag sarang ito nga kuan. Kaya naging kuan man inihiya naging sensational na inihiya han nakadinha China, di ba? Nga from August of 2018 up to today may dinahira 650,000 na namatay nga mga baboy, di ba? Ilabot pa ini andiri nagpakitahin mga symptoms, di ba? So amo ito kaya naging stricto aton regulatory division ha Bureau of Animal Industry nga dapat iban. So adtong nga mga so ning pakiana anon mangyayari? Kung example nakasulod man tapos nakapalit kita, asya ba? Tapos aton na i-prepare atong table. Namamatay ba inahit? Di ba anyway, namamatay hagot? Okay, kanhin ini mga virus is very heat sensitive. Madali ra mamatay hit kalayo or hit paso. At 60 degrees centigrade at 60 degrees centigrade mamatay hira for 10 minutes within 10 minutes. Okay. At 50 degrees centigrade mamatay hira at 30 minutes. How much more kung boiling point na sa mamamatay hira. Pero ang problema kung ini kailangan pahugasan, halimbawa karne napalit natin ng frozen parit nga mga adaha Monterrey example pero wala ito ako na ito example dibit Monterrey mga frozen man talaga yan so ang problema kay pag nagkarne kita pag nagprepare na kita hit meat manhugas kita hugasan natin di ba so may mga man ito may mga bits and pieces man ito nga nakukuha kuan labot light ira mga tissues so tapos nakakaon ini nga gawas so posible nga magkamayadahin
contamination it aton environment or imo hinugas bubutang mo hit pagkaon hit imbaboy nga backyard nga scale di ba kay it aton pagkaon hit aton mga backyard kasi makuri man it permila commercial kay wala kita so dahil mga leftover la di ba so amo init kadelikaduhan pero in terms kung naluluto na pero wala go direkta ng affect okay sensitive pero kuan hira test mas resistant naman hira common mga disinfectant mga alcohol na so dito medyo kuan hira medyo malakas-lakas resistensya so kailangan ka gumamitin mga matatapang disinfectant like formalin, formaldehyde, sodium hydroxide, chloroform so dapat acetate imo gamiton diri la plain lang ordinary nga disinfectant kay medyo mas matapang-tapang hira diri day na mamatay. Okay. So asya ito aton niya na talaga intend ko niya ng topic last week pa kunta ini pero Hidok was not available at that time kay may adag yapon previous commitment niya nga he was not feeling well pero yan nasa rin ko pa dirila ini kunta maging leksyon han aton mga hog raisers nga magtinigan ulo nga manhinganugon kay syempre may capital go dito may investment ito ay oo talaga may investment ito pero sa ring pa man naton in paramount overhead imo negosyo an safety nganhan kaligtasan han aton mga consumer kay after hito tika nga imo farm for sure magawas ito ipo-process iguan so may abot man ta ito didat aton ha pagkainan ha aton mga lamisa ha pangaon sa ring pan aton mga Department of Agriculture an aton mga hog raisers ayo kamo kahinganugon anyway if time comes nga magkamay-ada talaga kita din hiton God forbid la kunta diri ito makasulod nga ni may adat ayuda man ta nga igahatagan Department of Agriculture so gin-encourage nila nga once makitaan at the early possible time kuntang mapakitaan ang iyong mga kababuyan hini nga simptomas ayaw gud pagruha-duha pagtago ayaw i-deny nga may ada oo nga may report dayon so early reporting early diagnosis importante para makontrol dayon yes asya ton siring yes dok tamat nga imo ayaw i-deny ayaw igtago basi matratar kung pwede pa matratar masalbar pa ang masasalbar although dire hiya detrimental to human health or parahan kanan health sa tao pero ang magsusuffer ang swine industry magkakamati nga tanit atong mga kababuyan malulugi kita atong kapital so and once pag nakasulod na inhi usang area usang zone di na basta ini nga nawawala kay nakasulod na so aton man na slaughter ang kababuyan nga na-expose aton man gin ginlubong ginpatay pero it virus adan ha aton environment so may mga sitwasyon nga diri kita maaram bigla hirang na flare up or na-infect so Dok, speaking ito sa ring panimo ito ma-flare up although nasing kita baka kasing kita nga naglimpyo na kita nagkuha na kita ng mga alcohol o nagkuha na kita ng mga formalin so clean na naton pagunahon na if ever umataki ini din aton diri konta mahinayon diri la konta pero if ever bird flu ba kita di ba nagka-avian pero at least nakuan kita na dayon control dayon if ever magkamay-ada kita ito din ano an advice ito niyo han disposal han hini nga affected nga mga kababuyan so kung nagkamay-ada kita din kung hayan ang area nga positive so dapat aware kita ito kung din ito nga area anyway ato namang gobyerno diri itirang pakabaya himo ni paagi nga tanan nga itong mga baboy dito nga area diri magpapakagawas ika-quarantine ito gira until nga it mga baboy dida ma-contain nira pinagi ni slaughter tapos pinagi strict quarantine rules and regulation now kita naman nga mga consumer so siguro di naman kita medyo tanga ba nga mapal kita mga baboy nga tikang ito dito nga area nga positive so amo ito pero kay barato asya na pero wala diri ito pwede nga example ada hani na talaga diri na naton maiwasan so kung may nakita tigiri
Tapos ito dito nga area positive or bisan din nga bisan waray pakit din aton area na diri pa positive. Kung may kita figure importante nga magkamay-ada kitahin control it mga tao nga mabisitate aton area it aton figure. So unang-una i-control naton diri na basta-basta kita magpapasok. Ikaduha, foot bath. Dapat may kita foot bath. Ano usually an ada ito a foot bath? Formalin. Formaldehyde. Oo. May ito dito bagan square paspasan, la. paspasan, mahulos. Mo hinsako, tapos holson mo ito. Everybody nga makatuing product may step on anay dida para itira mga shoes kung may mga bacteria or virus pandida nga na care nira mamatay so diri contaminated imo peggery. Now, dito mga commercial farms mga tao nga napasok dito ira farm labot lang nga may mga foot bath may dito hira mga ginsusud nga mga gear parang bado o robe. Ang iba nga ni gipapaliwan. Kami nga dito sa Federal Agricultural Corporation once nga na day off kami pakadto Manila. So day off mo so makadto ka Manila no. Pag sulod mo diri ka basta-basta makasulod nga do diretso kailangan umagi ka anay dito ira shower. Paparigo anay kami magliliwan anay kami antes makadto kami amon mga unit amon mga area na labot lang foot bath di da may gate makadto ka pa dito your shower area mag-shower ka anay mas ka anay kay pero ito ka 1,000 nga mga baboy nga posible malagay alanganin kung baga may nakadara may carry kung may daking carry nga virus nga deadly or ano pa man. So, nag-shower anay kami tapos nagliliwan antes na kamatit amon mga area. Posible ba ito, Doc, ito nga ini nga African swine fever once apektado na an baboy sering pa nimo may deleto na last 24 hours or less. Hyper-ekito. Usually, incubation period is 4 to 9 days. Karagsi yung incubation period, virus makadahit lawas it baboy, pero diri pa yung magkakause symptoms o waray pa yung symptoms nga ipapakita. After 4 to 9 days, dito na manifest. Magawas na hiranat. So, incubation period. So, after incubation period of 4 to 9 days, magawas na hiranat, tapos magkamay na ubo, mag-uuro na dugo, mag-dyspnea na, mag-labored breathing, naghingalo, di ba may pneumonia? So, tapos, ano pa ba? Di rin nakakabuhat. Incoordinated, depressed. Sugad na nga nito, grabe na. Tapos namumula. Sugad na ito, within 4 to 7 days, mamamatay yan. Pinaka-earlier, 4 days. No amount of vaccine can ever no amount of treatment save. No amount of treatment can ever save that. Itong estado na. Itong estado. Ngan bisan pa waray pa dili sakit, waray talaga kita bakuna pa. As of today. Diri pa na-produce an epektibo nga vaccine. Nga pwede ira makaprotect. Diri pa tag cholera, swine plague, ano pa ba, mga common, pseudo rabies, E. coli bacillosis, may mga bakuna na kita hini. Pero African swine fever up to now, since 1950s, mada iyan na, waray pagod kay. Matigit ulo dahil nga virus. Oo. So ito aton kung andi na medyo diri maupay nga sitwasyon when it comes to African swine fever kay waray pa kita potent nga bakuna nga na-produce. Pero diri tira na undangin pag diniscover pag eksperimento nga bakuna nga somehow makaka-hatag protection it mga baboy. Actually ito delikado Doc sa ring panima once affected inihay ni nga African swine fever no amount of vaccine, no amount of treatment na maka-save pa hinian imong mga kababuyan. And the only solution para diri magsarang, diri makatapon, diri mag nationwide or region-wide or province-wide scale, pamatayin lahat mga baboy. And pinapatay din nilulubong o sinusunog. Sinusunog, nilulubong. Kasi ito nito buong China. China, ato gipakita ha video o ha TV nga ginaagian nira left and right ato farm do kun backyard nila wala kita maka view kasi nawawonder ko lat kun bangin ni individual kay may mga balay man mga along the road
Mga patay magkaluyo man. na. Oo, magkaluyo man acrossan kuan Highway? han highway o han iradalan may de mga kuan. Mga Tapos patay? mga balay man, oo, mga balay. Baga diri man farm hiya. Mga Otherwise, balay. kung farm, haluag punta, ano. Individual houses. Parang may mga, parang may mga dito, mga tangkal ba to. Pero dako man, kung baga tangkal, big enough for a kuan, for a baboy. Parang suka dito ng pagkita. So, mga patay na kababuyan. Mga patay lang, lying down. Maalarma ka. Kay 100% mortality. Diyos. Talag sa lait na bubuhay. So, asya ito kadelikado ngayon na so. Nabaroan naton nga once apektado naton pero ay lakita ka baraka kay as of this kuan announcement naton o haram discussion naman ni Dr. waray pa kita kaso din hiya Pilipinas hining African swine fever nga diri kita ito nag-expect di kita ito naguhulat never. Yeah, because the government is doing its very best to control or to prevent nga makasulo din niya aton. Tama iton. So usa na ito kita. So ada ito government na it responsibility. So siguro mabuligan na nato na no. Sige dito. Tama ito. So Doc, dasayod kita no. So thank you Lord ano nga waray pa kita ito. Thank you for the information na nakadugangan nga impormasyon. Kadi naman kitahan aton damo nagpapinakianahinihan saad o naton special areas for agricultural development masigway kita no kay di man naton ikakalikaw an Office of the Provincial Agriculturist inactively implementing ang saad programs para 2017 nga implementation 2017 nga program nga funding gin-implement siya na nga tuig. I believe so an EULAT office is doing the same. The PVO. So, how far have you gone with the 2017 implementation so of as far as PVO is concerned, diri pa kami nakaka-kick off an amon technology training seminar kay ang mga papel diri pa natatapos. Diri pa na kukumpleto. So ginhulatan naman nga ma-accomplish ang tanan nga mga requirements bago kami magkamay-adahin technology package of training. So hinasab na wari ka mo yan na ginbubuhatan saad. As of now, aside from monitoring and previous nga saad. Aside from monitoring and aton previous saad yan aton mga monthly monitoring and mga different kinds of important livestock diseases, medyo ginulat pa namon ito nga ma-polish na ang mga papel na gikinahanglan parahan pag-implement ang kanang aton 2017 nga saad program kay 2 years na test ano. So overdue na ito, so dapat mahingad to na ito mga beneficiaries. So far, didi amon na agriculture, particularly on rice production, saad rice production, in nahuman na last week, we were in Calbayo, gano, nahuman last week, and 5 nga mga areas nga gin-identify for palay check system, rice production, 5 ito nga naka-program, nga an IRA participants inaabot 90 or more. So nahuman na ito. And then anya na may ongoing parahan high value commercial crops. Ongoing ito't iralalakat para hininga nasabi nga mga training. Nga of course diri gihapon mapaorhian an corn. Ongoing gihapon irakalakat parahan paghataghin pag-aradman mahinhan corn production training. So ito nga tanan 2017 pang implementation 2017 nga funding gini-implement siya nga 2019 although may kanit na nag-start to December kay di naman na in place di naman na in place ang mga pagkikinahanglanon nga mga materials and funding warahan food no nakatikang hira naka-kick off hira December so gigo-continue na lang ito yan ang hopefully mahuman first quarter this year. Basi makasunod naman luwatan aton 2018. O di ba? Oo. Once nga mahihatag na naton ang tanan nga mga papeles pagkumpleto pagsara ano hanini nga funding year funding nga
ginhatag ka aton 2017, so masunod na ito ang 2018. Kaya di nga nito sa livestock, kadadamahan mga munisipyo nga aton naka-program nga tatagan hini nga programa. So may munisipyo nga tagduha, tagtulo ang ira program nga or project nga ma-receive. So swerte hira, no? Asya nga ni ito nga, so siguro kailangan matikangan na ini, ano, kay medyo dadamo inihira nga mga munisipyo. Kay 2017 pagudla, so may napakita 2018, ano? So dapat talaga Duro na laksiyon na naton. Kay dili ito naton ano noy na biyan ito our control na basta once sumiring nga procurement na nagkakaproblema kay waray taker, labi na ha iyo. Labi na ha livestock kay danay an waray taker han chicken. Waray taker han kababuyan, kanding naman la iton. So asya ito nga nadidilatar kay after hini nga bidding sigud naton mag-schedule ano yan nga bidding failure of bidding kay waray participants o usala waray kuan o diri nga ni waray makaproducer han necessary nga papel. So mag-schedule na late iton. Ansi ito nga nakakauo. As ito nga nakadilatar. Oo. So baga intindihon ang livestock. Not like hindi niya amon kay although may danay failure han bidding tungod kay an volume tanay diri na mimit o diri nga ni mamit man an volume an pagpaapura han mga inputs kay mag-implementar na parang suga dito baga nagiging problema didi ha partihan land agriculture. Pero so far so good. We are updating han mga kiwa han aton mga staff ano hin baga na on time na nakakalanat-lanat kita kay Saringan region sigila kay tungod man ito an mga inputs in tikang mangguda region anya na 2017 implementation at 2017 funding region manggud an nagkandakan mga procurement anato na lang purely implementation. Yung package of technology. Oo. Ngan pag kinabag-ubag ulitan aton regional director, so yan na may bagulat kita regional director ng Department of Agriculture by the person of Director Milo de los Reyes. So nahingi naman Dr. Orais. Balik lang ha. Balik lang niya dati operations. PRD man niya, di ba? So balik lang niya. Okay, anything more, Doc? Okay, by March, magkakadak naman kami kuan mass vaccination ni rabies kay rabies awareness man. The good news is may nakita bakuna dito pala Manila. So kuroon pa ito. So makaka-implement na kita by March kun makuha vaccine. Makuha natin atong vaccine. Okay, so good news. Mapadayon na. Okay, waray na, Doc, yung announcement. Pahinumdom. Okay. Okay, ngan mga kasangkayan in and outbound ta. Ay, by the way, para tubong to nga bangin na kukang kamo na napapausa nga may nagmo-monitor. May nagmo-monitor. Dida iyon mga project saad 2016. Ay la kamo ka pausa. Pakianhan nga ni kamo kung beneficiary kamo, sumatla kamo. Kung kung nagkamaya na kamo problema, kung nag-failure an project, kay ang rason nga kay nag-failure, so sumatla ka mong kamatuoran. Anyway, himuan ito report and then kamo mismo in kinahanglan mag-report ito nga dan yung pinaka haraning agriculture's office sa iyo dapit. Kung di naman ito mahitabo sigun nato para yula Villa mismo nga munisipyo paabot tayo niyo ang iyo problema o ang iyo mga failure ng mga project ipaabot dayon niyo basta mahimuan ito report madali nga panahon. Para maging legal. Ayun yung pag-skip ayun nga pagikan pa Manila kay tungod kay nagpalya. Atubang unta. Sugadan pag atubang nato na nakarawat pala kita proyekto. Okay. Yan. Mga kasangkayan tungod kay warin let kita oras. Dini na lang naton yung tatapos sa naton taramdan, kaagabay ha agrikultura para naton Enero 14 nga edisyon. Of course, hangaran naton nakaupo da technical side. Hi Kuya Marlon, hangaran paghihapon han station manager,
Han DYM si Mr. Johnny Bogart Filamor, hangaran ng Departamento ng Agrikultura, Region 8, hangaran paghihapon han Provincial Government of Samar through the Office of the Provincial Agriculturist Province of Samar, and of course the Provincial Veterinary Office Provincia paghihapon ng Samar. Hangaran paghihapon ni Dr. Nonoy Ripol Borata, once again ni Marites Dilauda